Ntawm no na yog tshav pob Noos Hais na. Tshav pob Noos Hais mas neeg coob kawg nkaus li na. Tam sim no lawv tab tom yuav tuaj mus saib neeg ua concert los yog hu nkauj ua kev lom zem na. Lawv muag khoom ntau kawg tom tej no li na. Neeg tab tom tuaj xwb. Peb yuav mus saib seb neeg coob npaum li cas na. Muaj ntsis tsaus ntuj, pom tsis tshua tseeb pes tsawg. No na, muag khaub ncaws ntau kawg nram tej no li na. Tshav pob Noos Hais neeg kuj coob kawg nkaus li thiab na. Neeg tab tom tuaj mus xwb na. Cov no yog lawv yuav khau na, ob khub 15 phav. Lub sij hawm no lawv muag khau pheej yig heev na, cov khau tha ma da, khau nyias nyias rau ua si. Ob khub 15 phav. Cov no yog cov pab kws na, lawv kib coj los muag cov no. Neeg coob kawg li. Cov ev me nyuam los ev me nyuam nroo ntws tuaj mus saib lawv ua kev lom zem li na. Neeg coob kawg li lawm na, tab sis tseem ntxov neeg twb tuaj tsis tau coob heev na, tab sis mas neeg coob kawg li na. No na, nram no yog lawv lub tsev es lawv muaj cov dab yom. Dab, lawv muaj ib co dab no nyob rau hauv, leej twg xav mus saib los kuj mus saib tau rau hauv yom. Lub ntawm no yog lub tsev lawv caij na. Peb tuaj no ces wb mus caij lub ntawd ib thib xwb os. Mus caij lub muab saum no ib thib xwb os. No, cov no yog cov khoom me nyuam yaus na. Lawv muag khoom me nyuam yaus tib si. Thoj Leej yom, Thoj Leej nyob rau Mab Phu Nkas yom. Khub thib peb no yog Cuaj Ham Liaj yom, Cuaj Ham Liaj nyob rau nram Pab Thaij. No yog me nyuam yaus lawv caij nees yas ua si na. Tam no peb cov qhaib muag nyob rau no thiab. Khub thib tsib no yog Mab As yom, Mab As, Mab As tau no nyob rau lub zos 14 yom, tab sis tus no tau khi nyob rau Phường Kỳ Thô no yom. Khub thib rau yog Ces peb saib me nyuam yaus na. Lab Yaj nyob rau Noos Khais, ntawm no Npog Xim yog nyob rau Pab Nyij yog, ntawm no yog Thaib Muas ib los no thiab. Khub Lab Yaj Me nyuam yaus lawv nyiam caij ua si na no na. Caij cov no ua si los kuj zoo kawg li thiab. Ho yog neeg loj ces caij lub puag saum no na. Zoo nkauj kawg li na cov no na. Zoo ib yam li me nyuam yaus xwb na. Pais lwm qhov, cia li mus saib me nyuam yaus cov. Tib co muaj muaj pab tau pab kas xwb, tib co mus zoo xwb yom. Cov peb cov no kuv los kuv txom kuv txom li yom. Nej los saib no, nej saib ntawm kev koj tsis no thiab, nej los yog peb pab tau pab kas nyob ntawm peb ntawm no. Yog nej khov koom tes rau peb thiab yom, nej tawm tes sab nraud rau nej cov qab nkaj los yom, nej koom tes rau peb thiab, nej tawm tes sab nraud rau nej cov qab nkaj los. Ntawm no yog tab tom nce pais rau pem qhov lawv ua qhov ntxwm na, lawv ua kev lom zem nyob rau pem toj no. Pem no tsaus ntuj zog me ntsis na. Neeg coob kawg nkaus li na, tab sis tom no muaj tsis tsaus ntuj. Ua coob lawm thiab yog, ua yuav pom tias na, yuav tau tso tias yog, tus phooj ywg na yog, tuaj coob coob cia los zaum ntawm cov rooj no thiab, ua cov ho los zaum ntawm rooj los pab yuav khoom thiab na. Pab yuav tij laug cov khoom tom no thiab, cov khoom tom no qab qab tshaj plaws thiab na yog. Nws ib nyuag kim zog tab sis ib nyuag qab zog tim tab laj thiab na yog. Pab yuav thiab, tias tij laug thiaj yuav tso lov tseem thiab rau peb saib na yog. Mas tij laug cov daim xwm tuaj coob thiab, yuav muaj ob peb lub xim no pab npam nab qab dig zoo saib tau ntsho na. Ib pliag. Tom no yog tom lawv qhov chaw lawv ua qhov ntxwm tom no na. Tab sis mas tsaus ntuj kawg li as. Lawv xav paub lawv thiaj paub los loo thiab tiag no na yog. Cov lov lov niam na, yog tsaus ntuj los thab pias tod na, peb saib lawv kaus dib saib nws tus xub tag na, dib liab na. Hmo no ntshe tau mus tsho hniav thiab. Tsis tsho hniav tsis laib lawv cov nyiaj las vas na yog, tsis laib kaub daus nkaus li nyiaj las vas na. Tag kis na, nej los tab pias kom coob coob na. Ua cov yuav xab mav uas pav qhov muag los txawb nab yas seb nab yas puas tso nab yas puas taws no los yeej muaj na, los loo tab pias tom kaub daus thiab lawv tswv hab tom ko na. Los loo tab pias seb lawv yuav hais tias ib them no lawv yuav loo tab pias npaum li cas nyiaj. Lawv yog nej loo muab nyiaj lawm no seb khoom plig yuav tau li cas na. Yog tias loo dawb dawb xwb neb khoom plig yuav tau li cas nej mam nrog lawv cov tswv cuab tham na, ib pliag yuav kom kaub daus thiab nkawd los tshaj me me qhov ntawm no rau nej cov niam cov txiv xwb yom. Nej yuav pom tau npaj siab hnub vas thib 10 peb yuav saib nyuj sib nraus na yom, cov nyuj sib nraus nrov nrov muaj suab nrov npe uas kub ntev tshaj plaws na yom. Nej yuav pom na tau ni na, peb yuav txiav txim siab tias peb yuav tso rau nej saib sai sai na yom. Nej cov nas loob puas tau npaj laib yom, peb cov them txiv no pab tuaj coob tas zog li thiab hmo no na. Ib pliag tej lawv yuav tso cov rhuab qeej na, saib saib lawv yuav ua li cas na cov no. Hmo no yuav tsiv tshaj hmo ib lawm thiab no na, lawv txuj ci yuav siab tshaj lawm thiab no na. Sawv daws tej tus nyaj los caum tij laug Tsav Tsooj no kom pw pab yuav khoom tid thiab na. Pab yuav khoom coj los noj thiab, coj los noj txom ncauj ua si thiab cia li ib pliag thiaj tsis no no ua los npoo los tiag. Tab sis mas nyob sab nraud xwb na. Tsis tshua muaj cov kam los zaum hauv rooj no. Seb tus twg sau tes xwb xwb sau npe tias koj tes kev los hu na. Ib pliag twg los muaj lais kas ntau ntau heev lawm ces cov ua las voos ntau lawm thiab yog. Neeg tuaj coob kawg nkaus li thiab na, tab sis mas tseem nyob sab nraud nkaus xwb. Thov caw peb ib tug tub hluas nkauj no yog Thej na. Nav kib lam dhia qeej lawm yom, xav tias ntshe txawj dhia qeej xwb txawm txawj hluas nkauj thiab lawm yom. Cov muaj peev xwm loj li. Hmo no mas tus no na, nej saib ib pliag yog cov quav tau hlo zoo li cas na.